harapan beliau ada ridho Allah dan Rasulnya. Masa-masa beliau masih dakwah ridhoan ini abahnya Diculik. Kami datang membawa perubahan untuk menginspirasi, inovasi, dan edukasi. Allah. Udah siap? Kacamatanya baru dibersihin. Allah, capek naik turun belum syuting udah capek. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Santri Talk Show. Seperti biasa untuk bintang tamu di Santri Talk Show ini memenuhi permintaan subscriber dan kali ini kita bersama Sayyid Habsyi. Sehat Habib? Alhamdulillah. Namanya Sayyid Habsyi ya? Enggak. Itu nama di Instagram aja gitu. Oh, nama yang di lebih Instagram terkenal di kalangan gitu. Nama lengkapnya siapa? Nama anak Alwi Syaugi bin Muhammad Al-Hafsyi. Masya Allah, dari mana? Asli Palembang, cuma tinggal di Bandung. Besar di Bandung gitu. Udah lama di Tarif? Sekarang jalan 4 tahun. Di Tarif, alhamdulillah. Sebelum kita mulai untuk topik pembicaraan kita malam ini, kita turut berduka cita atas wafatnya guru kita bersama, Al-Habib Al-Alamah Ad-Da'iyah Al-Mufti Tarim, Al-Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Dan insya Allah malam hari ini topik pembicaraan kita akan menceritakan tentang mengenal Sang Mufti Tarim lebih dekat. Seperti apa? Pastinya bakal seru, menarik, unik, dan mendidik. Kalau kita ngomongin Mufti Tarim ya, apa sih istilah mufti? Mufti itu seorang ulama yang dapat berwenang dalam mengeluarkan fatwa untuk umat. Dalam segi bahasa, seseorang yang dapat memecahkan suatu perkara atau masalah yang dipertanyakan kepada dia. Jadi nggak sembarangan ya? Nggak sembarangan. Mengeluarkan fatwa-fatwa gitu ya, harus benar-benar sama orang yang memang orang itu menjadi rujukan untuk jadi mufti gitu ya. Disebut orang ini mufti atas dasar apa gitu. Iya, dengan apa istihadnya tadi itu, kesungguhannya tadi untuk mendalami ilmu, dia akan dapat derajat mufti. Sebagai mufti. Sebagai mufti. Gelar mufti ini dari siapa gitu? Itu kesepakatan ulama. Kesepakatan ulama. Kita ditunjuk. Nah, di sini mereka melihat dalam segi ilmunya, segi kesungguhannya dalam mencari ilmu. Terutama ilmu fikih yang lebih jelasnya gitu. Jadi dilihat layak nggak nih orang jadi mufti gitu kan? Dari situ. Al-Habib Ali Masyhur ya. Kapan beliau dilahirkan? Habib Ali Masyhur, beliau dilahirkan pada tanggal 13 Ramadan 1358 Hijriah. Tepatnya di Kota Tarim. Atau kalau dalam tanggal Masehinya itu 5 November 1939. Hijrinya berapa? Hijrinya 1358. Sekarang 1441 ya. Berarti sekitar 83 tahun. Sekitar 83, ya sekitar 83. Beliau Al-Habib Ali Masyhur itu kan keturunan dari Habib Muhammad bin Hafidh ya. Nasab beliau? Nasab beliau adalah Habib Ali Al-Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Abdullah bin Abi Bakar bin Idrus bin Umar bin Idrus bin Umar bin Abi Bakar bin Idrus bin Husain bin Fakhrul Awalim Syekh Abi Bakar bin Salim. Bersambung nasab beliau kepada Sayyidina Rasulullah SAW. Salah satu dari jid beliau kan lahir di Indonesia ya? Iya, itu Habib Salim. Di mana tuh? Di Bondowoso. Di Bondowoso. Sempat dulu Habib Hafid dakwah ke Indonesia bersama istrinya kalau nggak salah. Di situ lahirlah Habib Salim, mungkin sekitar umur Habib Salim 9 tahun atau 10 tahun, baru pindah lagi ke Hadramaut. Masya Allah. Jadi Habib Masyhur ini diangkat menjadi seorang atau dianggap menjadi seorang mufti atas rujukan daripada orang-orang terdahulu sebelum beliau jadinya. Orang yang layak untuk menjadi mufti kan orang-orang yang mendalami ilmu agama gitu ya. Bisa diceritakan bagaimana masa-masa belajar Al-Habib Ali Masyhur? Dalam masa belajarnya beliau terutama menimba ilmu dari ayahnya yaitu Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafidh. Dan juga kakeknya yaitu Al-Habib Salim bin Hafidh bin Abdullah bin Syekh Bakar bin Salim. Hafidh ini terkenal dengan sanad ilmu yang dekat gitu jaraknya pada Rasulullah SAW. Nah, pada itu juga beliau belajar dengan masyayikh sekitar beliau pada waktu itu. Yaitu Habib Alwi bin Abdullah bin Syihab. Kakek dari Ainu Tarim yang kita terkenal Allah ya rahmat Habib Abdullah bin Muhammad bin Alwi. Dan juga Al-Habib Umar bin Alwi Al-Kaf. Nah, Habib Umar bin Alwi Al-Kaf ini terkenal dengan keilmuannya yaitu ilmu lughah. Ilmu lughah ya. Yang Arang Balaghah bukan ya? Betul sekali untuk beliau. Terus pada umur 7 tahun beliau belajar di Ribat Tarim. Ribat Tarim ini yang ditaksis oleh Al-Habib Abdullah bin Umar Syatiri.
Nah, di situ ada step-step pengajar. Salah satunya Syekh Mahfud bin Utsman, Syekh Salim bin Said Bukayir, Syekh Abdullah Bazagifan, dan juga Syekh Saleh bin Awad Haddad. Nah, Syekh Saleh bin Awad Haddad ini termasuk ulama fikih juga. Pada zaman itu. Pada zaman itu. Ketika umur beliau mendekati 17 tahun, beliau disuruh oleh abah beliau yaitu Habib Muhammad bin Hafid untuk hijrah belajar ke kota Syihir. Belajar di Syihir. Di Syihir, di Ribat Mustafa yang dibangun oleh Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman bin Syekh Bakar bin Salim. Bagaimana kita ketahui ya Ribat Mustafa ini, mungkin banyak orang nggak tahu kalau angkatan pertama itu sempat belajar di situ loh dulu. Sebelum ada Darul Mustafa. Sebelum ada Darul Mustafa, mereka belajar di situ seperti Habib Saleh Al-Jufri, Habib Jindan, Allahyarham Habib Munzir, dan beberapa temannya beliau. Angkatan pertama temannya. Belajar di situ di Ribat Al-Mustafa. Baru nggak lama baru pindah ke Tarim. Itu pun katanya nggak langsung ke Darul Mustafa ya? Nggak, ada juga di rumah sekitar situ, dekat-dekat Aidit. Ya, setelah beliau belajar di Syihir, mungkin sekitar satu tahun, beliau pulang ke Tarim. Nah, di Tarim itu beliau belajar di Ma'had Al-Fiqhi. Nah, di situ beliau mengajar dan belajar beberapa tahun di situ. Sebelum beliau belajar di Syihir itu, sekitar 2 tahunnya, beliau disuruh oleh ayah beliau Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafid untuk menekuni kakek beliau yaitu Habib Salim bin Hafid. Jadi selama 2 tahun beliau mendalami ilmu. Jadi pada masa itu Habib Salim bin Hafid masih hidup. Masih hidup. Alhamdulillah beliau nyempatin bertemu kakeknya dan mengambil ilmu kesanad. Langsung sanad dari kakek beliau Habib Salim bin Hafid. Iya, karena Habib Masyhur ini terkenal banget kalau ilmu beliau ini sanadnya itu dekat banget gitu. Dan dari Habib Masyhur ke kakeknya dan ke Habib Idrus bin Umar, sanad Hadramut. Pastikan setelah beliau mendalami talaqi wa ta'lim gitu kan. Pertama beliau dakwah gitu pun ataupun rehlah dakwah beliau ini kemana aja? Ya, pertama beliau dakwah, beliau diutus ke Wadi Dawaan. Sekitar 13 tahunan mungkin. Sekitar 13 tahunan beliau di sana. 13 tahun. 13 tahun. Subhanallah, meninggalkan tempat itu berhijrah itu emang 13 tahun. Kita baru berapa tahun di Tarim udah lama. Ya udah rindu aja sama kota sendiri. Subhanallah, beliau sampai 13 tahun di sana. Cuma di antara beliau tinggal di sana, kadang beliau pulang juga ke Tarim gitu. Sewaktu beliau di Dawaan itu beliau menyempatkan waktu juga untuk umroh. Beliau di situ sempat ya sambil umroh beliau ngambil ilmu juga di sana. Di antara guru-guru beliau yang di Haramain itu seperti Syekh Muhammad Amin Kutubi. Alhamdulillah menyempati Syekh Muhammad Amin Kutubi serta Al-Habib Alwi bin Abbas Al-Maliki. Abahnya Said Muhammad Al-Maliki serta Al-Habib Syekh Muhammad Hasan Masyad dan beberapa ulama yang ada pada saat itu. Tepatnya ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Pastinya beliau banyak lagi ya rela dakwah beliau selain kedoaan masa-masa itu kan ke Indonesia ataupun ke Hindi juga kan ya? Iya, sempat beliau ke Indonesia juga. Ada videonya malah beliau lagi di Kutang. Kapan abah beliau ini Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafid ini diculik? Ketika beliau lagi di Dawaan itu tepatnya. Jadi masa-masa beliau masih dakwah di Dawaan ini abahnya diculik. Ketika itu Habib Umar, adik beliau, umur 9 tahun. Dan Habib Abdullah, Habib Salim masih masa-masa belasan tahun gitu. Nah, beliau saat itu emang diperintahkan abah beliau lah untuk dakwah gitu. Ya nubu anhu menggantikan posisinya abahnya beliau. Nah, di saat itulah beliau dapat kabar kalau abahnya diculik. Tapi dengan sahabat, dengan kuatnya beliau ya ini karena beliau ngerasa kalau beliau ini abahnya gitu. Karena menggantikan posisi abahnya dalam dakwah, beliau tetap meneruskan dakwah sambil mencari kabar tentang abahnya gitu. Jadi nggak langsung pulang? Nggak langsung pulang. Menunaikan yang wajib dulu bahasanya tuh. Baru pulang beliau ke Tarim mencari kabar tentang abahnya tadi. Beliau ini kan mufti Tarim ya. Kegiatannya beliau ini sehari-hari apa sih? Maksudnya kegiatannya di kota Tarim itu? Beliau imamin di Masjid Jami ini sekitar udah 40 tahun lebih gitu beliau jadi imam, diangkat imam di Masjid Jami Tarim. Terutama di balik beliau menjadi imam banyak lagi tugas-tugas beliau yaitu ifta tadi, mengeluarkan fatwa, majlis ifta, terus ngajar di Darul Faqih. Beliau bahkan dulu sempat ngajar di Al-Ahqaf loh, angkatan pertama itu kuliah. Sampai keluar lulusan angkatan pertama Ahqaf itu selama 4 tahun.
Ya di antara lulusan pertama Al-Ghaib itu termasuk Buya Yahya. Buya. Ya, banyak lagi yang lain. Dan juga kegiatan beliau mengajar apa? Syabab-syabab, pemuda-pemuda di Tarim, majelis nisa, mengajarkan perempuan bagaimana cara ta'amul mereka, bermuamalah kepada suami mereka, anak-anak. Majelis untuk perempuan istilahnya. Banyak lagi kalau masalah tertibnya beliau tuh sangat banyak. Sampai dulu ada sempat orang pengen ngikutin tertibnya beliau gitu. Dari pagi beliau ngikutin terus ngikutin Habib Ali terus. Sehingga waktunya maghrib ini orang udah kelelahan, nggak kuat. Dan itu tertib Habib Ali masih ada loh. Dengan umurnya beliau sudah kibarusin, udah umurnya udah tua gitu. Tetap dengan himmah dan usaha yang semangat beliau. Istiqomah lagi, itu bukan satu hari atau bukan seminggu, bahkan bertahun-tahun beliau kayak gitu udah. Beliau tuh seakan-akan berkata jiwanya tuh aku nggak ridho ninggalin 1 menit atau 1 detik bahkan untuk sia-siain waktu. Harapan beliau ada ridho Allah dan Rasulnya. Karena kalau waktu disia-siain doang, ya gimana mau dapat ridho gitu lah. Beliau mimpin ziarah juga kan ya? Setiap hari Jumat beliau memimpin ziarah Zambal dari Husain Al-Faqih dan lain-lain bersama Habib Umar ya. Santri-santri Tarim, santri Ribat, bahkan banyak orang-orang kampung yang dawam setiap Jumatnya bersama beliau. Kalau kita ngomongin orang-orang soleh ya, ataupun cerita manaqib orang-orang soleh, nggak bakal selesai. Apalagi seperti guru kita bersama Al-Habib Ali Masyhur, yang beliau ini Masya Allah istilahnya menghabiskan masa-masa hidup beliau ini untuk agama, untuk umat. Jadi mudah-mudahan yang sedikit tadi bisa menjadikan edukasi bagi teman-teman yang belum mengenal Al-Habib Ali Masyhur. Banyak artikel-artikel tentang beliau ataupun manaqib beliau. Jangan lupa untuk follow Sayyid Habsyi dan ikuti sosial media kami Santri ID Official. Salam kreatif. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.